Nilip constituency kaparlo angkang Dokhora Hidi Bey arong pen kedanglok bangso Tisso arong lapen Moikro arong ahem ahem along an adontin lang kepale damji aphan pura pining an ningkan hini sose aphi an tame alang alang pongsong chok pen anpar thangta rat atum longponpelang. Lang henlo ichethe, lang jongsi avete monit pen chenglok, arum kedo marat mareng pen danglok thengpi thengphrang anta reng un-e. Bangso pen sorkar atum rat aphan mathaponsi mesen alang kepajun longji aphan pura Jal Jeevan Mission Scheme pen adon adon lang pale damlo. Bonta Nilip ahavar arlo kedo Dokhora Bey arong pen kedanglok ke-ongdung arat atum abangke lang alangpong somchok pen anparke thangta longponpelang. Kedamtang ningkan hini aphrang Dokhora Bey arong arat aphan panongpon bangso JJM alang alangpong adontin ahem along parjap damlo. Bonta pining ningkan hini plengdet aphi anta lang alangpong somchok ansi rat atum thekpon longchotlo. Nelitum arong along lang alangpong nangpilo bonta alang abangke nonpu anta longponpelang pusi rong arat atum pen thanpon. Pipe lang abangke nangpilo, pipe abangke nangpilo, lang nangpipe. Dak doji lapu nangtum kelongle aphar abang. Don penang an doji ladak non netum long ladak. Lapu parai don pon do. Lapu ta do-olang lapen pu Timung asanchom na ta don throksi don kem kang. Do be don phlikep dak dolang dei. Doji. Bangso alang alangpong kipi patangdet pen aphi nini an lang piponlo. Aphi abangke piponpedet amat nonpu anta lang longlelang puta ningjeponthu. Nangrilo nini ne aphong anke nangrilo aphi anke avedetlo. Vangve ma la lang kelang atum abang? Nangchelangle, la chelangle lang dei. Kokok pen nangchelangle. Nanglitum la document pidun ma la lang? Documents pidunlo, voter ID la anke photo tu. Belang tema adontin ta ave. Adontin longle dei. Lang ajo mo ve siksak to li dalam ke. Nanglitum la kejun alang he konat nang sok dam ke? Avelo dei. Pukhuri ma ring ma langroi lo? Ring la ne pe si dopo lasi sok hur hur titilo. Bangso asai keklem jasemet PHE asai kam pen SDO Girin Bora lapen SO Jewel Ronghang atum aphan amethang asai mo cheklem pameme ajoksi pini arni rat atum lang mesen longponpedetlo. Lasi prapjin pen bangso asai keklemponthusi rat atum aphan mesen alang pipon thek asonte mesenji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.